Gudden Owend a wëllkomm op der Konferenzsoirée vum Ministère fir Egalitéit, haut um Weltfraendag. Mir sinn den Owend live an der BNL um Kierchbierg a starte mat engem Begréissungswuert vum Direkter vun der Nationalbibliothéik Claude Deconter. Madame Minister, Dir Dammen an Dir Hären, am Artikel Frauenstimmrecht, deen d'Maisy Mongenast-Servais de siwente Juni 1918 an der sozialistescher, antiklerikaler an antimonarchistescher Zeitung Der arme Teufel verëffentlecht huet, huet sech eng vun de bedeitendste Persoune vun der Fraebeweegung zu Lëtzebuerg fir d'allgemeng Wahlrecht agesat. Alleng schonns dowéinst, well d'Fraen och Steiere bezuelen oder well se, wéi d'Männer, am Esprit vum Code civil a pénal agéieren. Am Artikel, deen Dir op eLuxemburgensia kënnt noliesen, huet d'Maisy Mongenast-Servais déi Fuerderung an de politeschen Debat abruecht, déi no enger gesetzlecher Gläichstellung vu Mann a Fra am Beräich vun der politescher Participatiouns schonns op internationalem Niveau um éischte Fraendag 1911 reklaméiert gi wor an zu Lëtzebuerg dunn 1919 mat der Aféierung vum allgemenge Wahlrecht an d'Wierklechkeet ëmgesat gouf, fir déi politesch an international Kris nom Éischte Weltkrich ze meeschteren. Et wor e wichtege Schrëtt fir d'Gläichstellung vu Mann a Fra, ma et wor eréischt den Optakt vun engem laangen a bis haut net zu engem Enn gekommenen Homogeniséierungsprozess, bei deem u juristeschen, gesellschaftlechen, finanziellen a politesche Bausteng gebastelt gëtt, fir eng Virstellung aus dem Naturrecht ze realiséieren. Dee Prozess dierf ee sech net linear virstellen, och wa mer mat der Zäit Fortschrëtter gemat hunn. Ma déi lescht 100 Jar hu gewisen, datt d'Gläichstellung vu Mann a Fra ëmmer nees op en Neits muss erkämpft ginn, well d'Realitéit ëmmer nees hannert d'Virstellung vum Droit naturel zrëckfält, insbesonnesch an Zäiten, wou den Haass géint Fraen, Fraefeindlechkeet, Gewalt géint Fraen zu engem trauregen Alldag gehéieren an Ongerechtegkeeten ëmmer nach existéieren. De Cabaret zu Lëtzebuerg hat ëmmer schonns e gudde Sensorium dofir, Fissuren an onser Gesellschaft ze detektéieren, och wann et ëm Gläichstellung vu Mann a Fra geet. Esou war zum Beispill 1994 op de Lëtzebuerger Bünen dëst Lidd ze héieren. Ech zitéieren et just a sangen et net. Et héiert een an alle Länner e Ruff no Emanzipatioun. Et gëtt näischt méi ze laache fir eis Männer, iwwerall wëll elo d'Fra op den Troun. Vun der Hawaii-Moss bis bei d'Lampertsbierger Zatzen, iwwerall ginn d'Fraen de Männer décke Statzen. Wat d'Männer kënnen, dat kënne mir scho laang, do huele mir déi Männer well laang an d'Zaang. Et ass dat eng Adaptatioun, déi de Guy Rewenig 1994 vum Friedrich Holländer sengem Lidd Raus mit den Männern aus dem Reichstag fir d'Kabarettgrupp Peffermilchen geschriwwen hat. Den däitsche Satiriker hat schonns 1926 géint eng vu Männer dominéiert Politik gewuddert. Ma bal 70 Joer dono hat den Text, iwwerdroen an d'Lëtzebuergescht vum Guy Rewenig, näischt un Aktualitéit verluer, wou en am Programm Vu Fra zu Mann op de Bünen duerch dat Land gespillt gouf. Just ee Joer virdrun houscht et am Programm Fra bleift Fra vun der Peffermillchen am Lidd Fraen, ech zitéieren, D'Frae wëllen e Mann, Fraen hu stänneg heemlech Dreem, Frae wudderen wéi geckeg, Frae maachen de Stot doheem. O Frae wëllen eng Famill, Fraen wëllen och Carrière, sëtzen tëschent zwee Still. Frae wëlle Fridden, Frae wieren sech an der Nout, Frae wëlle flott sinn, Frae gi gäre mat all Moud. O Frae maache Politik, Frae si munnechmol ganz schéin onkamoud. Op d'Melodie vum Lidd Männer vum Herbert Grönemeyer hat d'Josiane Kartheiser 1993 dës Travestie op dem däitsche Popsänger seng selbstkritesch Männerhymn geschriwwen a wéi och an aneren Texter eng Gläichstellung agefuerdert, woubäi d'Josiane Kartheiser ëmmer och eng zwiispälteg Vue op d'Fraebeweegung gewisen huet, déi si zugläich matgedroen a weiderentwéckelt huet. Esou ass si zum Beispill d'Matbegrënnerin vun de Femmes Pionnières, déi sech net dorops kaprizéieren, Ongläichheeten unzeprangeren, ma déi weisen, datt ons Vue op Geschicht a Gesellschaft heiansdo staark männlech agefierft ass. An dowéinst stellen si eraus, wéi present Fraen an der Gesellschaft, an der Wëssenschaft, an der Wirtschaft, an der Politik an an de Medie woren a sinn. Dat weist och, datt et zu der Geschicht vun der Gläichstellung vu Mann a Fra gehéiert, den Undeel vun de Leeschtungen duerch d'Fraen visibel ze maachen. Bis haut ass d'Reflexioun iwwer d'Stellung vun der Fra an der Gesellschaft zu Lëtzebuerg, iwwer d'Niewen-, Géigen oder Mateneen vu Fra a Mann e Sujet op onse Bünen, esou datt déi Präsenz muss als en Indiz ze verstoe sinn, datt ëmmer nach eppes faul ass am Staat Lëtzebuerg. Literatur, d'Kënschten an d'Bünen sinn dacks e gudde Sensorium fir Reflexiounen iwwer Siichtweisen, fir déi ee villäicht blann ass. Dofir héiere mir den Owend net nëmmen e Virtrag iwwer d'Fraebeweegung zu Lëtzebuerg vun der Madame Professer Sonja Kmetz, ma och literaresch Texter, déi extra fir dësen Owend um Weltfraendag geschriwwe goufen. No Josiane Kartheiser a Guy Rewenig kënnt den Owend eng méi jonk Generatioun zu Wuert, d'Lilly Schmit an d'Sandra Wolter. Mir si gespaant, wéi eng Perspektiven si entwéckelen an Zäite vun der Femen oder der MeToo-Beweegung. Ech soen den Autricen a virun allem dem Mega Merci, datt si elei an d'Nationalbibliothéik komm sinn, fir um Weltfraendag e Bléck op Lëtzebuerg ze riichten. Ech mengen, datt de Lieu gutt gewielt ass, well Dir déi villfälteg Debatte kënnt verdéiwen, wann Dir Iech d'Bicher zu deem Sujet ausléint oder d'Artikelen an de Fachpublikatiounen liest. Eng Auswiel hunn Iech ons Fachreferente proposéiert. Dir fannt se op onser Homepage oder iwwer d'Linken an de soziale Réseauen op Facebook an op Youtube, souwuel vun der Nationalbibliothéik wéi och vum Mega. Verdéiwe wäert de Sujet elo awer fir d'éischt d'Ministerin fir Gläichstellung tëschent Fraen a Männer. Madame Minister, Dir hutt d'Wuert. Villmools Merci fir dee léiwen Accueil, léif alleguerten a virun allem alleguerten den Leit, déi eis da lo op deene verschiddene Kanäl zougeschalt sinn. All Joers feiere mer den 8 Mäerz den internationalen Dag vun de Rechter vun de Fraen, wou eben dann d'Rechter vun de Fraen, vun de Meedcher am Mëttelpunkt stinn. Bon, dëst Joer ass dat e bëssen aneschters, eben Covid-bedingt kënne mer net an där Form zesumme sinn, mee, an dat ass awer ganz wichteg, et soll eis net dovunner ofhalen, fir weider iwwert d'Egalitéit ze schwätzen, respektiv eis weiderhi fir d'Egalitéit tëschent de Geschlechter staark ze man. D'lescht Joer huet gewisen, dass d'Aarbechtslaascht vun de Fraen eropgaangen ass. Si maachen de Gros vun der Fleeg a vum Gesondheetsberuffer aus, plus iwwerhuelen se ganz oft nach d'Aarbechten doheem, sief dat och elo d'Erzéiung vun der Kanner oder och d'Fleeg vun eelere Leit. Bref, si maachen et ganz oft och onbezuelt. Dat wor e Grond, firwat haut, an ech mengen, si sinn nach ëmmer am gaangen, ganz vill Leit sech mobiliséiert hunn, net nëmme Fraen, ech hunn och gesinn, et ware Männer dobäi, och vill Jonker, déi eeben op d'Strooss gaange sinn, fir ze weisen, wéi wichteg och nach haut d'Egalitéit ass, grad och an dësen Zäiten. an eben och ënner anerem gefuerdert hunn, fir eng gerecht Opdeelung vun der sougenanntener Care-Aarbecht. An ech muss soen, ech sinn och ganz bei hinnen, wa se eben op de Risiko hiweisen, dass aus dëser Corona-Kris de Risiko ebe besteet, dass och dorauser eng Gender-Kris ka sech entwéckelen. Ech deelen och d'Aussoe vun der däitscher Soziologin, der Jutta Allmendinger, déi sot, datt déi 3 fréier K'en elo duerch déi 3 nei H'en géifen ersat ginn, also den Home Office, Homeschooling an Homework, an eben dat zu Laaschte vun de Fraen. D'lescht Woch koum och vun der EU-Kommissioun d'Dokument respektiv de Rapport zur Gläichstellung an de verschidde Länner hei an Europa, respektiv huet et e ganz kloren Iwwerbléck doriwwer ginn, dass d'Pandemie, an dat ass jo dat, wat mer eigentlech gefuert haten, dass d'Pandemie déi bestoend Inegalitéiten a sämtleche Beräicher, wierklech a sämtlech Beräicher, géif verstärken an dass haart erkämpfte Progrèsen domadder eben op der Kipp géife stoen, respektiv déi Fortschrëtter, déi an de leschte Joer erziilt gi sinn, géifen zerstéiert ginn. Dofir war et eis an der Regierung och wichteg, wou d'Kris komm ass, fir ebe séier kënnen ze reagéieren, Denke elo un de Congé pour raisons familiales, deen eben esou kënnen auszebauen, fir op eng pragmatesch Léisung zumindest emol kënnen den Elteren esou ze hëllefen. Trotzdem, d'Fro, déi, mengen ech, mer eis alleguerte mussen iwwerhaapt elo stellen, ass, Sinn dann elo déi Fortschrëtter, sinn déi elo eben duerch d'Pandemie menacéiert? Sinn och hei am Land déi Progrèsen, déi mer erreecht hunn, sinn déi eebe vläicht elo net méi esou ginn? Genau déi Entwécklung mécht mir och Suergen an dofir hu mer um Ministère zesumme mam LISER elo eng Etüd lancéiert, fir dat eebe kënnen genauest ze analyséieren, fir eben ze kucken, wéi dann den Impakt vun der Pandemie sech op d'Geschlechter, wéi eben do den Afloss ass, respektiv och mat deene verschiddene Mesuren, déi mer an der Regierung geholl hunn, wéi eben do sech d'Auswierkungen herno bei de Leit stellt. Eis ass wichteg, eben dorauser Erkenntnisser ze kréien an och fir de Bléck no vir ze maachen, fir eben och ze kucken, wéi mer nach weider an deene verschiddene Beräicher d'Gläichstellungspolitik nach aneschters kënnen opstellen, well et ass jo och esou, dass net nëmmen d'Egalitéitsministesch fir dës Froen zoustänneg ass. Ech ginn oft gefrot, zemools elo an dësem Dag, firwat et dann iwwerhaapt nach esou e Weltfraendag gëtt, ob mer dat iwwerhaapt nach brauchen oder ob dat net esouguer schonn iwwerlieft wär. Bah, et gi jo bekanntlech Leit, déi gären d'Auere wëllen zeréckdréinen, brauchen Wa mer elo an Europa kucken, gesi mer jo de Backlash. Mee ech menge mer brauche mol net esou wäit hannert d'Grenzen ze goen, well e ganz rezent Beispill hu mer nach d'lescht Woch erlieft, wou en ADR-Politiker, den Här Kartheiser, gemengt huet, dass häuslech Gewalt jo net esou dramatesch wär, en huet et praktesch bagatelliséiert a gemengt, am Fall vun häuslecher Gewalt bréicht u sech d'Police net ze intervenéieren. Ech muss soen, datt ech extrem schockéiert, mee virun allem extrem rosen iwwert esou Aussoe sinn, well et en absolut falscht Bild no bausse gëtt a virun allem definitiv awer grad dat, wat mer net den Affer wëlle soen, awer domadder seet. Net vill besser sinn dann och déi Aussoen, déi vun hirem Fraendepartement kommen. déi elo nach gemengt hunn, datt déi Revendicatioune vun de Fraebeweegungen, notamment elo vun der GIF, datt déi, ech zitéieren, kënschtlech Diskussioune wären an eigentlech guer net de Problemer vun deene meeschte Frae géife Rechnung droen. Bon, Et interesséiert awer alleguerten d'Fraen, an net nëmmen d'Fraen, wéi dann awer d'Entwécklungen op deene verschiddenen, an deene verschiddene Beräicher sinn. Wann ech elo zum Beispill kucken, den Emploi, do hunn ech nach virun enger Woch mam Statec déi neisten Zuelen dozou presentéiert. Niewent dem Gender Pay Gap gesäit ee virun allem eng Diskrepanz an de Verleef vun de Karriären. Do gesäit ee ganz kloer, datt déi sech net d'selwecht entwéckelen, datt et do grouss Differenze ginn zu de Laaschten, also zum Nodeel ganz kloer bei de Fraen. An den Gender Pay Gap ass jo och en Thema, wat oft diskutéiert gëtt, wou ee lo muss soen, wann ee reng eben d'Stonneloun kuckt, do ass bei eis am Land effektiv déi Differenz net esou grouss. Mee wa mer dann awer d'Joresakommes kucken, da gesi mer, dass duerchaus eng Differenz do besteet. Do sinn et schonn dat Duebelt, wann net esouguer dat Dräifacht vum Pourcentage, well mer ebe gesinn, dass méi Männer Iwwerstonne maachen an och méi Männer Bonien, dräizéngte Mount an och soss Primmen ausbezuelt kréien. Wa mer iwwert d'Inegalitéiten an der Aarbechtswelt diskutéieren, da solle mer net nëmmen de Fokus op d'Féierungspositioune riichten, mee interessant ass an deem Kontext eben och, dass. Eng vun 3 Fraen no 30 Joer hir Aarbechtszäit reduzéiert. A mir hunn och e méi héijen Undeel vu Fraen an deene sougenanntenen Niddreglounsecteuren, wou och zum Deel oft, jo, wéi soll ech soen, d'Aarbechtsrecht vläicht net ëmmer esou agehale gëtt, respektiv se och do a prekäre Verhältnisser sinn. An Mee bon, och dat mengen ech duerft elo net ee weider iwwerraschen. An trotzdem ass et ëmmer erëm wichteg et awer ze drop hinzeweisen, dass e Groussdeel vun de Fraen awer nach am Temps partiel schaffen. Hei sinn et 36 Prozent par rapport zu 6 Prozent vun de Männer. Moar wäerte mer am Mega den neien Observatoire à l'égalité presentéieren, e ganzt wichteg Instrument, wat mer elo amgaange sinn etappeweis opzebauen, ugefaange mam Beräich vum Emploi an der häuslecher Gewalt. Et geet eben drëms, datt mer déi ënnerschiddlech Liewensrealitéite vun de Geschlechter vun de Fraen a Männer erkennen, datt mer se kennen, fir dee Moment och kënne Verännerungen ze maachen. Déi rechtlech Gläichstellung, Chancëgläichheet hu mer wäitgeeëndst hei am Land erreecht. Se ass an eise Gesetzer an och an eiser Constitutioun verankert. Do, wou mir elo nach ganz intensiv dru schaffen, ass eben déi tatsächlech, déi am Alldag geliefte Gläichstellung. An hei ass et wichteg, weider Efforten ze maachen, kollektiv Efforten op deene verschiddensten Niveauen. Ech wëll awer och ganz kloer soen, dass de gesellschaftleche Wandel sech net automatesch per Gesetz ergëtt. Déi Egalitéit, déi muss och gelieft ginn. Wien zum Beispill gemengt huet, datt mat der Quotenaféierung bei de Wahlen doduerch automatesch direkt méi Frae géife gewielt ginn, bah, deen huet hei ze kuerz geduecht. Ech mengen, dat hu mer jo och erlieft. Et mussen nach weider Efforte gemat ginn, et muss weider geschafft ginn an et kann net sinn, datt fënnef vir 12 op eemol nach Kandidatinne gesicht ginn, fir da kënnen déi Quote ze erfëllen. Dorëms geet et net. Et ass vill méi Aarbecht, déi hannendrunner stécht, an ech mengen, dat muss ee sech och hei zougestoen. E wesentleche Punkt, wou mir ëmmer erëm an eiser Aarbecht bemierken, a ganz besonnesch d'Equipe vun der Educatioun, déi mat Jonken och am Kontakt ass, dat sinn déi sougenannte Stereotyppen, d'Prejugéen, d'Clichéen, déi ganz fest nach an der Struktur vun eiser Gesellschaft verankert sinn. Dofir huet de Mega, dofir hu mer jo och haut den 8 Mäerz eben an d'Zeeche vun de Stereotyppe gesat, well et ass nach, wéi soll ech soen, kee Schnéi vu gëschter. Wéi gesot, se sinn nach ganz wäit an eiser Gesellschaft verankert a stinn enger tatsächlecher Egalitéit am Wee. Zum Beispill erlieft ee jo heefeg, datt Männer a Féierungspositiounen a Fraen éischter dann a soziale Beräich täteg sinn. Do läit natierlech d'Konklusioun no, datt dës Verdeelung natierlech ass. Nun ass awer dës Diskrepanz net unbedéngt biologesch bedéngt, mee et ass eben d'Resultat vu Stereotyppen. D'Stereotyppe prägen Eist Bewosstsäin prägen eis Meenungen iwwer eis, iwwer d'Leit an eisem Entourage, awer och iwwer eis selwer. Si ënnerstëtzen eben eng vill Zuel vun Informatiounen, déi all Dag op eis afléissen, hëllefen eis fir Decisiounen ze huelen, mee sinn natierlech och heiansdo, wéi gesot, d'Hindernis fir kënnen der Egalitéit en Stéck weider ze kommen. Virun allem ginn d'Stereotypen zum Problem, wann dann eben esou scheinbar harmlos Zouschreiwunge vun, wann déi eben zu individuellen a strukturellen Diskriminéierunge féieren. A wéi ech virdrun eben d'Beispill genannt hu vun de Fraen, déi eben an de soziale Beräicher sinn a Männer a Féierungsposten, dat ass eben dat, wa mer mengen, dass automatesch de Mann dee Staarken, deen Éiergäizegen ass. Dofir traue mer deem eben elo éischter hei den Job an der Féierungspositioun un an d'Fra, wou oft gemengt gëtt, si ass elo méi virsuerglech, där läit dat elo besser, sech hei ëm Kanner ze këmmeren an si dann éischter an engem soziale Beräich ze sinn. Ob si dat zwar esou wëllen, dat gëtt net ëmmer da consideréiert, mee et geet ee jo emol dovunner aus. Fir d'Egalitéit an d'Chancëgläichheit vun de Kanner a vun de Jugendlechen ze fërderen, mussen eben déi Rollebiller, déi Stereotyppe mussen hannerfrot ginn, si mussen iwwerduecht ginn an eben och kritesch analyséiert, fir och esou säin eegent Handelen, seng eege Meenungen och emol esou kënnen eben ze reflektéieren a gegebenfalls unzepassen. A fir eis ass ganz kloer d'Bekämpfung vun de Stereotypen eben d'Viraussetzung, wa mer wëllen déi gelieften Egalitéit, vun där ech virdrunner geschwat hunn, wa mer déi wëlle realiséieren. Dofir sinn ech frou, haut den Owend dann duerfen d'Professesch Dokter Sonja Kmetz vun der Uni Lëtzebuerg hei an eiser Ronn duerfen ze begréissen, eng, jo, Expertin op deem Gebitt, déi eis elo wäert e Réckbléck eis wäert an d'Geschicht huelen an eben och weist, wéi de Wandel an der Gesellschaft, wéi de Wandel och hei zu Lëtzebuerg vollzunn ginn ass, an dat alles och ënnert dem, wéi soll ech soen, ënnert dem Deckmantel vun de Stereotypen. Doniewent ass eis als Mega jo och ëmmer dru geleeën, fir nei an innovativ Weeër ze goen. An dofir sinn ech och frou, dass mer hei Jonker mat hiren Texter konnten abannen, déi dann eeben an enger, jo, Carte blanche literaresch esou un d'Thema eruginn, méi kreativ an awer och interessant, fir och an deem Beräich hei nei Stëmmen ze héieren. Zum Ofschloss wëll ech just nach eng Kéier ganz kloer soen, an da kommen ech op meng Fro vu virdrunner zeréck, firwat mir iwwerhaapt nach eebe Weltfraendag brauchen. Well wann ech dat erkläert hunn, da kënne mer hannendrunner esou nach d'Reaktioun, Jo, okay, mee trotzdem, niewent deem brauche mer nach, hu mer soss keng Problemer, musse mer da lo nach eis weider fir d'Egalitéit engagéieren? Well ech wëll emol ganz kloer soen, D'Egalitéit ass, et ass keen nice to have, Et ass eng Noutwennegkeet, well et geet drëms, dass alleguerten d'Geschlechter net nëmmen déi selwecht Rechter hunn, mee dass mer eben och dofir suergen, dass se eben och gläichgestallt sinn. Dat heescht net, dass mer se elo alleguerte wëlle gläich maachen, dorëms geet guer net, mee et geet ëm drëms, dass mer déi Diversitéit hikréien, dass eben déi verschidde Profiller, Potenzialer an déi verschidde Kompetenzen, déi mer jo brauchen, och fir als Gesellschaft virunzekommen, dass mer déi ebe kënnere fördern. An dofir soen ech ëmmer ganz kloer, Kee Schrëtt zeréck, au contraire, mir sollen zesummen no vir kucken, fir dass mer eben déi Egalitéit kënne liewen, eng Egalitéit, wou och D'Gewaltfräiheet, d'Selbstbestëmmungsrecht, d'Fräiheet an och déi sozial Gerechtegkeet, wou déi ebe kënne Realitéit ginn, dat net nëmme fir d'Fraen, dat och fir d'Männer zesummen. A wéi esou oft, wann een zesummenhält, mécht et duebel esou vill Spaass. Dofir invitéieren ech och fir jidderee matzemaachen. Merci. Therapiestonn, D'Ech-Erzielerin sëtzt plakeg viru Prisonéier a Suchtpatienten, déi eng Konscht bezéiungsweis Therapiestonn fir hir Resozialiséierung besichen. Si mussen d'Ech-Erzielerin zeechnen, hirer Fantasie gëtt keng Grenze gesat. Kuck e bësse méi no riets, seet si, nach e bëssen, de Kënn méi erop, D'Schëllere méi no hannen. Bleif! Bleif! Wéi en Hond! Ech wollt froen, ob ech dann och e Leckerli kréich, wa mer fäerdeg sinn an ech brav gefollegt hunn. Mee ech mengen, d'Madamm ass net fir esou e Spaass ze hunn. Schliisslech dierf ech mech net beweegen, net ee Millimeter! Soss ass alles futti fir d'Kaz. Soss beschwéiert jidderee sech. Also muss ech de Bak halen. Ech halen de Bak fir d'Resultat, fir de gudden Zweck souzesoen. Ob et mer gefält oder net, do hunn ech näischt ze soen. Eppes drénken dierf ech nëmmen am allerhéchsten Noutfall, also quasi wann ech mat ausgedréchente Lëpse virun der Madamm um Buedem leien a scho bal Sand aus menger Strass ootmen. Dat huet si mir klipp a kloer gemaach. Meng Knéie si scho blo an alles deet wéi an dobäi huet et nach net emol richteg ugefaangen. Awer dat ass den Deal. Ech wosst op wat ech mech hei aloossen, naja, esou eenegermoossen. Wéi ech de Moien op der Strooss ugeschwat gouf, hunn ech mir näischt dobäi geduecht. Et muss ee jo schliisslech net bei all Typ direkt u Chloroform, Ficellen an däischter Mallen denken, oder? Ech gouf op e Kaffi invitéiert an een, dee mech op e Latte Macchiato aluet, ass bei mir schonn op der gewonnener Säit. Also hunn ech zougesot, Blannemännerches. Ech si liicht ze bestiechen, ech weess. Mee et gëtt jo och bezuelt, krut ech direkt gesot. Eigentlech war ech ënnerwee fir an de Bicherbuttek. Wann et mir schlecht geet, kafen ech Bicher. Déi stinn dann deelweis vill ze laang am Regal, mee ech hu se do stoen an dat berouegt mech. Natierlech liesen ech se och, et dauert eben heiansdo just seng Zäit. Ech krut also gesot, et wier fir just e puer Stonnen an ech misst eigentlech näischt maachen. Ma dat kléngt jo super, sot ech. D'Positioun wier vläicht just e bëssen onangenehm an d'Ëmstänn wieren och elo net esou favorabel, awer hien, de Mann hat sech als Paul virgestallt, wier sech sécher, ech géif dat och ouni Problem hikréien. Ech wier jo schliisslech nach jonk an dynamesch, do dierft dat keng gréisser Schwieregkeeten duerstellen. Wann de gudde Paul wéisst, dass bei mir d'Fangeren an d'Handgelenk scho kraachen, wann ech moies op de Knäppche vu mengem Wecker drécken, hätt e seng Ausso warscheinlech séier zeréckgeholl. Ech loossen en allerdéngs am Glawen, ech wier jonk an dynamesch a laachen eng Kéier vill ze kënschtlech op. Iwwerdeems froen ech mech, wat dat elo grad fir e Geräisch war, dat do aus mengem Mond koum. Eng Mëschung aus Grunzen an déiwer Verzweiflung, well ech ganz vergiess hat, wéi een eigentlech ongenéiert laacht. Meng Kolleegen an d'Famill hu sech scho laang u mäi Gegrunz gewinnt. Bei Friemen halen ech et allerdéngs gäre laang zeréck. Wann ech elo hei esou sëtzen, deenen Leit nokucken, déi viru sech hi wierkelen oder esou maache wéi wann, mech betruechten, vun uewen no ënnen, vu lénks no riets, wéi wa se nach ni virdrun eng Fra gesinn hätten, da stellen ech mer vir, wat bei deenen esou alles schif gelaf ass am Liewen. Ech krut, wéinst menger oft ausschwäifender, onkontrolléierter Gesiichtskiermes, déi dem Pol scho moies beim Kaffi opgefall war, Gesot, ech soll net komesch kucken, mee verschiddener kéime grad aus der Entzuchsklinik oder aus dem Prisong an hätten et net einfach. Resozialiséierung! Wien huet et da schonn einfach, hunn ech mir geduecht, awer näischt gesot. Alkohol an aner Drogen, wahrscheinlech och esou richteg haarder. Esouer, déi der d'Gehier ewech friessen a wou s de kanns frou sinn, wann s de duerno bei anere Leit nach als Geméis oder iwwerhaapt als Deel vun der Gesellschaft duerchgees, wann s de net awer souwisou scho komplett geeschesofwiesend virun dech hin drëps. Vläicht huet deen een oder anere vun hinne jo och nach ni eng Fra gesinn oder ka sech net méi dorun erënneren. Vläicht ass jo och e Mäerder ënnert hinnen, deen d'Anatomie vum weibleche Kierper viru Jore scho Stéck fir Stéck esou genee analyséiert huet, dass en doduerch elo am Cours extra gutt ofschneit. Dat ass jo och eng Zort Konscht, ofgesi vun deem ganze Bordell, deen een duerno muss ewechmaachen a vun der Prisongsstrof, wann een erwëscht gëtt. Ech froe mech ëmmer, ob et net awer dat perfekt Verbrieche gëtt a wéi laang et dauert, esou eent virzebereeden. Mee ech schwäifen of. Vläicht entspriechen ech hire Virstellunge vun enger Fra jo guer net a si fantaséiere weider iwwert mech eraus oder komme vläicht och guer net op e gréngen Zweig. Vläicht feelt hinnen d'Virstellungskraaft oder och einfach nëmmen e Brëll, well se sech hir Dioptrien ewechgesoff, gezunn oder gesprëtzt hunn. Méi déck Brëscht, méi Aarsch, méi voll Lëpsen, manner oder méi Hoer. Ech entspriechen nun eben net deene Plastiksfraen, déi een op de soziale Medie gesäit a sech dobäi freet, ob déi sech iwwerhaapt nach selwer am Spigel erëmerkennen. All déi ugemoolte Ligen a Persoun, et ass fir ze katzen. Do fält mer an, ech hätt solle meng Hoer wuesse loosse, ganz laang, also déi, déi ënnert den Äerm an och soss iwwerall. Vläicht hätt si mech dann erëm heem geschéckt. Dat entsprécht net eiser Virstellung vun enger Fra, hätt si da vläicht gesot. De Pol konnt dat de Moie jo guer net mierken an hie sot mir och net, ech misst mech raséieren. Warscheinlech ass hie vu vir eran dovunner ausgaangen, dass eng jonk, dynamesch Fra sech raséiert. Dat gehéiert sech eben esou, quoi. Awer an deene wichtegste Momenter verléisst mech dann iergendwéi de Mutt. D'Barrière duerchbriechen a Vollgas weiderfueren ass jo och guer net esou einfach. An dach ginn et natierlech Leit, déi et versichen. Ech weess jo och net, ob net grad esou eng Persoun hei viru mir sëtzt. Vläicht war den Alkohol hir eegen Aart a Weis, d'Barrière ze duerchbriechen, just datt een dann éischter mam Kapp an der Toilette lant, wéi iergendwéi Ustëfter vun enger weltbeweegender Revolutioun ze ginn. Se kucke mer all Zentimeter vu menger Existenz ewech. Wa se weider esou giereg oder vläicht och einfach nëmmen interesséiert kucken, léisen ech mech da gläich op? Existéieren ech da just nach um Blat? Ech si schonn erëm ee Millimeter ze vill no lénks gerëtscht, wat der Madamm guer net gefält. Méi no riets, hunn ech gesot, seet si mat fester, autoritärer Stëmm a schwätzt da mat de Persoune ronderëm, wéi wa si déi Sekonn drop eng Wollek verschléckt hätt. Domm Kou, denken ech, beweegen allerdéngs keen eenzege Gesiichtsmuskel. Vläicht huet hiren Hang zu der rietser Säit jo och nach aner Wuerzelen, et weess ee jo ni, wéi d'Leit esou ausgeriicht sinn. Se hunn anscheinend eng Fra agestallt den Owend, well dat méi ubruecht ass. Ech froe mech allerdéngs, ob et iwwerhaapt en Ënnerscheed mécht, ob ech elo vun enger Fra ugebirelt ginn oder am anere Fall vun engem Typ deen een oder anere lüsterne Bléck ofkréien. Professionell ass béides net. Wann een esou roueg do sëtzt, näischt dierf soen a sech presentéiert, all eenzel Por vu sengem Kierper präis gëtt, dann huet een Zäit fir nozedenken iwwert alles Méigleches. Dat éischt un dat een denkt, wann een esou plakeg do sëtzt, ass Sex. Ech gouf éinescht no enger wëller Nuecht vun enger Frëndin gefrot, An, wéi grouss ass en? Ech sot, Grouss genuch. A wéi breet? huet hatt do gefrot. Hien ass net breet, hien ass relativ gutt gebaut, sot ech. Ma nee, net hien, säi Vull, sot hatt. Ech sot, Du bass mir ze fleegmatesch. Duerno huet hatt mech enttäuscht ugekuckt an d'Thema gewiesselt. Hatt wollt sech u menger Story ergötzen, déi Chance hunn ech em awer dee Moment net ginn. Ech hu mech allerdéngs alt nees gefrot, firwat alles esou op Kierperlechkeet reduzéiert gëtt. Obwuel ech definitiv elo an dësem Moment net an der richteger Positioun sinn, fir doriwwer ze urteelen, Mee geet et dann net ëm vill méi wéi just zwee Kierperen, déi iwwereneen a laanschtenee reiwen? Et geet ëm Wäermt, ëm Wëllen, ëm Sympathie, ëm Haut, ëm Schweess, ëm Gefill, ëm Hänn, ëm Otem, ëm Geräischer, ëm Kribbelen, ëm zwou Séilen, déi openeen treffen, verschmëlzen an zum Schluss e klengen Doud stierwen, fir dann erëm opz'erstoen. Awer da gëtt gefrot, An huet en e laangen? Sténkt en? Ass säi Bett gemittlech? Huet en Hoer an der Nues? Et ass e virgehalene Spigel, d'Leit huele sech keng Zäit méi. Richteg fillen a spieren, dat kennen d'Leit net. D'Leit kënne just dat bewäerten, wat se gesinn an héieren, wat se upaken. En déifgrënnege Gedanken ass meeschtens net ze fannen. An heiansdo froen ech mech, ob ech net och esou sinn. Awer ech bilde mer an, nach ze spieren, nach ze fillen an net just unzepaken. Ech hunn d'Gefill, se betruechte mech vu bannen no baussen. Duerch meng Ae kënne se mer a meng Séil kucken, dorop ronderëmsprange se a Besëtz huelen, mat mer spille wéi mat enger Marionett a mech da fale loossen, ausgesuckelt an ouni Kraaft. Dobäi sinn hir Séilen dach ofgenotzt a beschmotzt. Hir Revolutioun huet keng Friichte gedroen an elo mussen déi aner dru gleewen. Ech zum Beispill. A jiddereen hei am Raum fënnt et normal. Et ass Therapie. Konscht ass Therapie. Jo, Konscht ass Therapie. Mee sollt dat dann net eleng aus dem fräie Geescht eraus entstoen? Vläicht ass bei deene kee fräie Geescht méi do. A wat bedeit iwwerhaapt fräie Geescht? Kréie mer net vu klengem u gesot, mer sollen dee fräie Geescht opginn, mer solle roueg sinn, mir gi gelueft, wa mer de Bak halen, wa mer haart sinn, da stéiere mer, da gi mir eisen Elteren, déi genësslech owes am Restaurant hire Päerdsbifdeck wëllen iessen, op d'Nerven. Haut kréien d'Kanner einfach en Tablet mat Videoen, déi weisen, wéi d'Päerd nach ouni Fritten ausgesinn hunn, virun d'Schnëss gestallt an da si se roueg. Ech wollt ëmmer schonn en Experiment woen a kucke wéi wäit ech ka goen. Ech wollt eemol bei eng Doktesch an de Wartesall goen, mech dohi sëtzen an einfach ganz haart ufänke mat jäizen, esou haart ech kann. A wann ee mech stéiere wëll, da jäizen ech. Ech komme bei d'Doktesch, fir dass et mir besser geet. Ma wann ech jäizen, wann ech einfach emol onméiglech haart sinn, da geet et mir besser. Da jee, jäizt mat, da musst Dir net do eran sëtze goe fir Iech Pëlle géint de Stress a fir de Schlof verschreiwen ze loossen. Da musst Dir kee Krankeschäin areechen, well Äre Chef en Idiot ass. Ma jäizt en einfach un. Stellt Iech virun, en a jäizt, dass en e verschassent Kallef ass, dat a sengem Liewen näischt ronn bréngt an dofir anere Leit hir Energie ofzaapt, fir sech dann owes virun der Tëlee dorobber een ze klappen. Maacht et! Sidd haart! Traut Iech! Sidd net weider roueg! Jiddereen dierf jäizen, an zwar esou haart e wëll! Ech sinn dovun iwwerzeegt, dass se géifen d'Police ruffen, well ech jäizen. An ech hoffen, dass d'Sekretärin um Telefon sech richteg domm virkënnt, wa se zu der Zentral seet, Kënnt Dir wann ech gift eng Patrull laanscht schécken, hei ass eng Fra déi jäizt. Ech géif weider jäizen, Uh, eng Fra déi jäizt, wéi dramatesch, jo rufft d'Police, loosst se kommen, ech fäerte se net. Ech maache jo mol näischt! Dir sidd dach alleguer net normal! Fannt dach emol endlech är Stëmm, tjö! Ech géif och ouni vill Krawall mat der Police erausgoen, awer ech géif weider jäizen. Einfach nëmme well et jidderengem onangenehm wier, mee ech hätt mäi Punkt gesat. E wichtege Punkt. Mee elo muss ech roueg sinn, sot de Pol de Moien an d'Madame och. Op eemol ginn e puer Kreaturen aus dem Raum onroueg an d'Madame kuckt e bëssen entsat. Dem Vergewalteger aus der éischter Rei seng Binette gesäit esou richteg verstéiert aus. Dobäi froen ech mech, wat esou schockéierend ka sinn, dass grad deen esou drakuckt. Ech war esou a meng Wartesall-Virstellung verdéift, dass ech iergendeppes Spektakuläres muss verpasst hunn. Ech woe mech, mech ze beweegen a kucke mech ëm. Jidderee kuckt mech ganz entsat. Mech. Ech sëtze plakeg hei, hu mech weder mengem Waasser entleedegt, nach hunn ech aner Geschäfter verriicht. Jidderee steet vu senge Plazen op, kuckt degoûtéiert, beschwéiert sech bei der Madamm, déi scho vu Roserei knätschrout am Gesiicht ass. Ech spiere wéi et mir liicht waarm tëscht de Bee gëtt. Ech kucken erof. Wéi konnt ech nëmme vergiessen, dass ech haut meng Reegel kréien? Ech stinn op, froen d'Madamm, ob ech da lo meng Sue kréich, d'Konscht, oder besser, D'Therapiestonn wier jo souwisou elo gelaf. Si seet, ech hätt hir wäiss Decken an de Stull beschmotzt. Si ass total genéiert, sot mer, ech hätt hir misse Bescheed soen, dass ech, also wéi soll ech soen, meng Äerdbierwoch krut. Meng Äerdbierwoch. Ech kucke si un, setze mech viru si op de Buedem a soen, An elo och nach äre Buedem. Gudden Owend a villmools Merci fir d'Invitatioun. Et ass eng grouss Éier an e Pleséier hei ze sinn. An ech wollt just kuerz Bescheed soen, datt déi Leit, déi Froen hunn, op dem Boosted-Kanal se kënne stellen an der Q and A an datt mer déi herno nach kënnen och e puer Froe kënnen beäntwerten. Wéi ech gefrot gi sinn, fir dee Virtrag hei ze maachen, war d'Thema relativ kloer. Mäin Numm war och kloer. Ech war net sou sécher, ob ech sollt mäin mäin Doktertitel benotzen. An dunn hunn ech un den Hashtag Immodestwomen geduecht an dass dat vläicht och een Zeechen ass vum Wandel vun der Zäit. Wann d'Fraen d'Wuert geholl hunn am siwwenzéngten, uechtzéngten, nonzéngte Joerhonnert a bei engem politeschen oder wëssenschaftlechen Thema wollte matschwätzen, hunn si oft folgend Formel benotzt. Ech si jo just eng bescheide Fra, mee ech mengen awer, an esou weider Den Hashtag Immodestwomen, also onbescheiden Fraen, ass 2018 entstanen, wéi d'Historikerin Fern Riddle erkläert huet, datt si net Miss oder Misses Riddle wär, mee Dokter Riddle. An dorophin ass hir op Twitter virgehäit ginn, si wär immodest. Als Reaktioun dorobber hunn Honnerten, wann net Dausende vu Wëssenschaftlerinnen hiren Doktertitel virun hiren Numm gestallt an den Hashtag Immodestwomen benotzt. Wat fréier ee Schimpfwuert war, gëtt haut revendiquéiert. An dat ass, mengt och, een Zeeche vun der Zäit. Fir unzefänken, vläicht ganz kuerz nach eng Kéier, Wat si Stereotyppen? Stereotyppen si sozial Representatiounen, déi Gruppe vu Leit zougeschriwwe ginn, souwuel der eegener Grupp, da schwätzt ee vun Autostereotyppen, oder aner Gruppen, da sinn et Heterostereotyppen. Et sinn awer méi wéi just Klischeeën oder Biller am Kapp. Si sinn enk verbonne mat sozio-kognitive Praktiken oder Handlungsweisen, déi eis erlabe fir eis ze positionéieren an eis z'orientéieren. Mat Hëllef vu Stereotyppe bauen mir eis Identitéiten op an och déi vun aneren, vun deene mir eis ofgrenzen. Stereotyppe sinn an engem gewësse Sënn vläicht onëmgänglech, well mer jo net all Persoun, mat där mer ze dinn hunn, perséinlech kennen an aschätze kënnen. Mee Stereotyppen hunn awer zwee wichteg negativ Impakter. Éischtens féieren si zu enger Pauschaliséierung, déi ville Leit net gerecht gëtt, déi doranner erafalen. Sou zum Beispill hei an der BD, an der Bande dessinée Garçon manqué vum Liz Prince, woubäi Garçon manqué oft nach bal ee Kompliment ass, wärend engem Jong ze soen, e wier effeminéiert, seelen positiv gemengt ass. Ausserdeem implizéieren Stereotyppen eng Hierarchiséierung. Déi eng Zort Leit ginn als besser, méi staark, méi intelligent, méi éiergäizeg, méi fläisseg, méi fein etc. Agestuuft wéi déi aner Zort. Dat bezeechent een als Sexismus, Rassismus oder och Klassismus, wann et géint eng sozial Klass geriicht ass. Déi Viruerdeeler hunn een direkten Impakt op den Erfolleg an der Schoul, Beruffschancen, Beruffscarrière, awer och perséinlech Bezéiungen, Partnersich a Frëndschaften. Si kënnen ee Liewe bestëmmen. Haut den Owend wëll ech op zwou Froen agoen. Éischtens, Wou kommen d'Geschlechterstereotyppen hier? Sinn se verankert an der Natur vun de Männer a vun de Fraen oder geet et drëm, wéi d'Natur interpretéiert gëtt? Zweetens, wéi hu se sech an de leschten 100 Joer verännert, mat Fokus op Lëtzebuerg? Fir d'éischt emol, wou kommen d'Geschlechterstereotypen hier? Et ënnerscheet een oft tëscht dem soziale Geschlecht, dem Gender, an dem biologesche Geschlecht, op Franséisch oder Englesch Sex. Datt soziaalt Geschlecht, also wéi ee sech behëlt, unerzunn ass an am Laf vun der Zäit sech verännert an och vun enger Gesellschaft zu enger anerer verschidden ass, dat schéint evident. Méi krokeleg gëtt et mam biologesche Geschlecht. Do schéint et op den éischte Bléck grad esou evident, datt et morphologesch Ënnerscheeder gëtt. Mee wat fir een Impakt huet d'Biologie op d'Behuelen an d'Fäegkeete vu Fraen a Männer? Dat si grouss Diskussiounen an d'Äntwerten hunn ëmmer e politeschen an och e gesellschaftlechen Impakt. Falls nämlech dem Simone de Beauvoir säin Diktum, pardon, On ne naît pas femme, on le devient stëmmt, da kann ee jo Afloss huelen op d'Geschlechterrollen an et kann een jo Afloss huelen op Geschlechtervirbilder duerch Erzéiung doheem, an der Schoul, duerch Biergererzéiung. Mee wann een dovun ausgeet, datt d'Bier souzesoe geschielt ass an d'Natur de Männer bestëmmten Aufgabe gëtt an de Fraen anerer, da kann ee jo näischt méi drun änneren. Interessanterweis probéieren awer och déi, déi fannen, datt d'Natur d'Mënsche binär, also weiblech a männlech, programméiert huet, probéieren déi trotzdeem och Afloss op d'Educatioun ze huelen. Et geet also net just drëm, wéi Fraen a Männer sech verhalen, mee wéi se sech verhale sollen. Dat huet d'Alice Schwarzer 1975 an hirem Buch Der kleine Unterschied und seine großen Folgen diskutéiert. An och d'Madame Ministesch huet déi sozial Folgen an engem Artikel 2015 am Forum thematiséiert. Mee wéi kleng ass de biologeschen Ënnerscheed wierklech? 2003 huet de klinesche Psycholog Simon Baron-Cohen behaapt, d'Gehier wier entweder weiblech. an empathesch oder männlech an systematesch. An dat wier eng essentiell Differenz, sou den Titel vu sengem Buch. Dat gouf staark kritiséiert vun de vu verschiddene feministesche Wëssenschaftlerinnen a Wëssenschaftler, notamment der Neurobiologin Catherine Vidal, Directrice de recherche am Institut Pasteur zu Paräis. Si schreift, datt deen eenzegen Ënnerscheed, deen e Lien mam Geschlecht huet, vun en eenzegen Ënnerscheed an de Gehierfonctiounen, deen e Lien mam Geschlecht huet, wären déi physiologesch Fonctioune vun der Reproduktioun. Sou aktivéiere sech bei de geschlechtsräife Fraen Neurone vum Hypothalamus all Mount fir den Eesprong auszeléisen. Mee bei de kognitive Fäegkeeten, dat heescht Konzentratioun, Abstraktiounsfäegkeet, Iwwerleeën, ginn et, an dat beweist se op deem Bild hei, ginn et méi Ënnerscheeder tëscht Männer an tëscht de Fraen, wéi tëscht Männer a Fraen. Aus hirem Artikel ass wéi gesot dëst Bild, a se bezitt sech net nëmmen op hir eegen Analysen, mee och op eng Etüd vum Annelies Kaiser an aneren, déi an Dausende vu wëssenschaftleche Publikatiounen, déi tëschent 1992 an 2008 geschriwwe goufen, an IRM-Biller vum Gehier analyséiert hunn, just 2,6 Prozent vun Etüde fonnt hunn, déi Ënnerscheeder tëscht de Gehieren a geschlechterspezifesch festhalen. An och déi Ënnerscheeder sinn net onbedéngt ugebuer. Bei der Gebuert huet e Puppelchen 100 Milliarden Neuronen, mee just 10 Prozent dovu si scho matenee verbonnen. Déi aner 90 Prozent maachen dat eréischt am Kontakt mat der Famill an der Gesellschaft. Se verännere sech am Laf vum Liewen an si kënnen och erëm ofgebaut ginn, wann een déi kognitiv Fäegkeeten net benotzt. A vill Fäegkeete sinn och kulturell gegendert, dat heescht se gi geschlechterspezifesch interpretéiert. Sou mengen zum Beispill vill Leit, datt Männer sech besser de Raum virstelle kënnen, wéi Fraen. Mee de selwechten Test, dee mat Schüler a Schülerinne vun 11 bis 13 Joer gemaach gouf, huet ënnerscheedlech Resultater bruecht, jee nodeem wéi den Test genannt gouf. Gouf en Geometrietest genannt, dann hunn d'Jonge besser ofgeschnidden. Gouf en Exercice am Zeechne genannt, dann hunn d'Meedercher besser ofgeschnidden. Souwäit zum Gehier. Mee wéi steet et mat de Genen a mat den Hormoner? D'Nettie Stevens, eng US-amerikanesch Biologin a Genetikerin, war eng vun den éischte Wëssenschaftler, innen, déi 1905 bewisen huet, datt de Sex, also dat biologescht Geschlecht, vun de Chromosome bestëmmt gëtt. Dat selwecht Joer huet och, onofhängeg vun hir, den Edmund Beecher Wilson dat erausfonnt. Mee vue dass haut den internationale Fraendag ass, hunn ech d'Bild vun der Nettie Stevens ausgewielt. Bei Mënsche gëtt d'Geschlecht duerch den X an den Y-Chromosom bestëmmt. Fraen hunn XX, Männer XY. All Ee enthält een X, d'Somzelle kënnen esouwuel een X wéi een Y matbréngen. An den éischte 6 Wochen entwéckele sech männlech a weiblech Embryoen absolut gläich. Si hunn eng sougenannte Gonade bipotentielle, dat heescht, si huet d'Potenzial, sech an zwou Richtungen ze entwéckelen, entweeder zu Eeërstäck oder zu Testiculen. Et gëtt säit laangem, säit Joerzéngten, probéiert erauszefannen, firwat sech aus engem Embryo männlech Wiesen entwéckelen. Do ginn et laang Etüde gemaach an 1990 ass de sougenannte Männlechkeetsschalter, Sex Determining Region Y, entdeckt ginn, deen an der sechster Woch vum Embryo ufänkt ze spillen. Et ass een dovun ausgaang, datt an deenen aneren Embryoen, déi keen Y-Chromosom hunn, quasi automatesch, passiv also, Meedercher entstinn. Réischt an de leschten 10 Joer gouf dat hannerfrot, ob dat wierklech just passiv wär oder ob net do aner Genen an Hormoner spillen, mee dat gouf nach net wierklech rausfonnt. Interessant ass, dass den SRY duerch Translokatiounen och bei XX-Leit aktiv ka ginn, beziehungsweis XX-Embryoen, oder dass en duerch Mutatiounen och bei engem XY näischt maache kann. Et ass also net all XX ëmmer eng Fra an all XY ëmmer ee Mann. Déi sexuell Ambiguitéiten, entschëllegt, déi sinn, de Prozentsaz ass ëmstridden, mee et ass jiddefalls sécher, datt se net esou rar sinn, wéi een ëmmer mengt. Gëtt och net ëmmer bei der Gebuert erkannt. Déi meescht Leit hu keng Anung, ob se oder wat fir eng Chromosomen se hunn. An iwwer engem Gender-Identitéit, also ob ee sech selwer als Mann, als Fra oder als net-binär gesäit, seet de Chromosom scho guer näischt aus. An och näischt iwwer d'sexuell Orientéierung, och wann do bis haut driwwer spekuléiert gëtt, ob dat iergendeppes mat dem, mat der Biologie ze dinn hätt an dann a ville Länner och als Pathologie unerkannt gëtt. Festhale kënne mer, dass de Chromosom Y just een ass vun normalerweis 46 Chromosomen, déi all Mënsch a sengem Zellkär huet. All Chromosom enthält Honnerte bis Dausende vu Genen. An déi Gene reguléieren d'Synthees vu vu Proteinnen an Enzymen, déi bal all chemesch Prozesser a Reaktiounen am Kierper steieren an ausféieren. Ausser dem SRY schéinen d'Genen net wierklech geschlechterspezifesch, mee hir Aktivitéiten awer vläicht. An enger Etüd vun 2017 behaapten de Moran Geronchy an de Shmuel Pietroffskowy, datt vun zirka 25.000 Genen 6.500 anescht fonctionnéiere bei Männer wéi bei Fraen. Déi Genaktivitéit, déi awer bei wäitem am beschten erfuerscht ass, ass déi vum SRY-Gen, also dem Männlechkeetsschalter. Dee féiert dozou, datt besonnesch männlech Hormonen, Androgenen, ausgeschott ginn. Dee bekanntesten ass den Testosteron. Déi Hormoner wäre Schold un typesch männlechem Verhalen, wéi Risikobereetschaft an Aggressivitéit. Merci. Mee éischtens kommen déi Hormoner net just vum SRY-Gen, mee trotz hirem Numm Androgenen, also vun Andros, Mann, kommen si och bei Frae vir. Si ginn an den Eeërstäck an och an den Niewennieren, den Glandes surrénales, produzéiert. An am Duerchschnëtt 10 mol manner wéi bei de Männer. Een héijen Testosteronspigel, zweetens, féiert wéi gesot dozou, dass een zwar méi gewaltbereet ass oder méi risikobereet, zum Beispill Auto méi séier a méi geféierlech fiert, mee de Level vum Testosteron ass nach laang net dee selwechte bei all Mann, variéiert ganz staark am Laf vum Liewen an ass eben net ëmmer d'selwecht. Drëttens hunn XY Leit och nach, an dat vergësst een heiansdo, 45 aner Chromosomen an Dausende vu Genen, déi och hir Proteiner produzéieren an hir Fonctioun hunn. Se sinn also hirem Y oder hirem SRY net total ausgeliwwert. Véiertens, wéi vill ausser dem fräie Wëllen ass, ass eng grouss Fro, déi net just theologesch oder ethesch ass, mee och biologesch. Well den DNA ass zwar ganz individuell, mee enthält am Fong relativ wéineg Genen. D'Chemikerin Friederike Fehr vum Max-Planck-Institut schreift, Zitat, Ein großer Anteil der DNA ist nach heutigem Kenntnisstand jedoch ein evolutionäres Überbleibsel und besitzt keinerlei Aufgabe. Damit ist klar, dass die Tür zum Code des Lebens zwar aufgeschlossen wurde, jedoch verbergen sich dahinter unzählige neue Türen. Fir munnech Evolutiounsbiologinnen a Psychologinnen ass den Ënnerscheed an de mënschleche Genen ageschriwwen an duerfir esou schwéier ze veränneren. Zum Beispill gouf laang Zäit gemengt, Kanner viru 6 Joer a Fraen kéinten net späizen, bis sech rausgestallt huet, dass se et net kënnen, well se et ni geléiert hunn an dass dat eben net onbedéngt an de Genen ageschriwwen ass an an der Evolutioun ageschriwwen ass. Oft baséieren Spekulatiounen iwwer d'Evolutioun vun der Mënschheet op Observatiounen, déi déi Wëssenschaftler selwer an hirer Zäit, am nonzéngten, zwanzegten oder eenanzwanzegte Joerhonnert, gemaach hunn. Ausserdeem, an dat ass mäi leschte Punkt zur Biologie, ausserdeem ginn d'Prämisse vun der Evolutiounstheorie duerch nei Erkenntnisser aus dem Beräich vun der Epigenetik an der Entwécklungsbiologie grondsätzlech a Fro gestallt. Just eng Schlupp Waasser. Epigenetik ass eng ganz interessant Wëssenschaft, déi beweist, dass Genen sech weiderentwéckelen an net just no der Konzeptioun, mee och nach no der Gebuert sech weiderhi veränneren, zum Beispill duerch Stress, duerch aner Erfarungen, duerch Ëmweltaflëss, an dass déi Verännerungen och verierfbar kënne sinn. Een Trauma zum Beispill ka sech iwwer Generatioune verierwen. D'Diskussioune gi weider a sinn oft hefteg. Si weisen a mengen Aen, Ech si keng Biologin. Si weisen a mengen Aen virun allem, dass och d'Naturwëssenschafte geprägt si vum Geescht vun hirer Zäit. An zwar souwuel déi, déi weiderhi mam binäre Brëll, weiblech-männlech, weider sichen an och weider fündeg ginn, wéi och déi, déi éischter kucken, wéi sech d'Verhalen am Kierper upasst, an zwar während der Schwangerschaft a besonnesch an der fréier Kandheet. Zum Beispill, dass Jongen oft méi gefiddert ginn, méi séier gefiddert ginn, wa se kräischen, dass d'Meedercher manner gedroe ginn, dass d'Jongen vläicht éischter als Pascha behandelt ginn oder hir Aggressivitéit éischter akzeptéiert gëtt, mam Argument, d'Jonge sinn nu mol sou an doduerch gi se sou. Och déi Kritik um biologeschen Determinismus, déi ech deelen, ass een Ausdrock vun eiser Zäit. Wëssenschaft, weder Natur nach Sozialwëssenschaft, entsteet an engem loftleere Raum. Komme mer elo zu mengem zweeten Deel, dem Wandel vun de Stereotypen. 1919 gouf zu Lëtzebuerg vill diskutéiert iwwer d'Fraewahlrecht, an net zwar net just d'Fraewahlrecht an de Parlamentswahlen, an de Gemengewahlen, mee och an engem Referendum, engem Referendum iwwer Monarchie oder Republik. An duerfir ass interessant ze kucken, wéi d'Parteien sech deemools positionéiert hunn. Déi Liberal waren, vläicht erstaunlecherweis, dogéint, déi Konservativ, d'Rietspartei, war fir d'Fraewahlrecht an d'Sozialisten aus Prinzip och dofir. Interessant sinn hei hir Argumenter. Hei d'Argument vum Robert Brasseur vun der Ligue libérale, Zitat, La femme est-elle égale, inférieure ou supérieure à l'homme? Question insoluble et oiseuse. Elle est autre. Elle a des fonctions essentiellement différentes, elle a un rôle social distinct. Elle a le gouvernement du foyer domestique, tandis que l'homme travaille, produit et s'occupe des relations du dehors. La femme administre, conserve, prend soin des enfants. On dit que la femme a des droits égaux à ceux de l'homme. Mais qu'est-ce donc le droit, sinon la liberté assurée à chacun de remplir sa fonction naturelle aussi complètement que possible. D'Natur gëtt zwar hei en passant erwähnt, awer am Fong ass dem Brasseur säin Haaptargument, datt et sozial Relatioune sinn, déi maachen, datt Geschlechter anescht aner aner Rollen hunn. An interessanterweis ass säin Haaptargument, datt een d'Meedercher einfach misst mol besser erzéien, datt et net genuch Meedercher-Lycéeë ginn an datt och den Afloss vun der kathoulescher Kierch ganz nefast wär an duerfir a Skandinavien an an England et absolut ubruecht ass, an engem protestantesche Land, datt d'Frae Fraen wielen dierfen, awer an engem kathoulesche Land wär dat einfach nach ze fréi. Hien huet och eng zimlech paternalistesch Attitude a seet, et wär aus Respekt vrun de Fraen, datt en net wéilt, datt si an déi politesch Arena sollten antrieden, well dofir wäre se net gemaach. Interessanterweis seet doropshin den Adolf Krieps vun der Sozialistescher Partei, Mais il y en a déjà beaucoup, il y en a beaucoup qui sont déjà dans la lutte. Elles revendiquent leurs droits. Ech hu leider keng Foto vun där Lutte fonnt. fonnt. Also et gi vill Petitioune fir d'Wahlrecht. De Claude Conter huet virdrun och vun där Lutte geschwat an dem Armer Teufel. Hei ass eng interessant Foto, awer vun enger aner Demonstratioun, mee ech hunn se awer interessant fonnt, well et ass eng Fra, déi d'Wuert ergräift, d'Lilly Becker bei enger Manifestatioun am August 1919, wou et awer ëm d'Teuerungszulage an ëm d'Liewensmëttelpräisser goung. D'Lilly Becker, déi selwer sech an der Aarbechterbeweegung engagéiert huet an an der Sozialistescher Partei, an déi herno awer zum Schluss vun hirem Liewen an engem Interview am Fong seet, d'Fraewahlrecht wär de Fraen bëssen an de Schouss gefall oder an de Schouss geschott ginn, fir d'Dynastie ze retten. Effektiv, wann ee sech d'Argumenter vun der Rietspartei ukuckt, geet et och drëm, datt d'Fraen wiele sollen, eebe well se ageschat ginn, méi konservativ ze sinn, wat nach laang net bewisen ass, mee dat huet iergendwéi jiddwereen dee Moment gegleeft. An hei seet en, ech zitéieren, Die Gründe, die Herr Brasseur vorgebracht hat, mochten gelten in anderen sozialen Verhältnissen. Damals, als es noch hieß, die Frau an ihren Herd. Heute haben wir ganz andere Verhältnisse, also 1919. Die Frau ist vielfach selbstständig erwerblich geworden, wie der Mann. Und daraus folgt, dass die Frau auch dieselben politischen Rechte erhalten soll wie der Mann. Hien erkläert, also den Abbé Schiltz erkläert, datt Fraen elo och Professer am Lycée wieren, Comptabel, datt se an der Post giffe schaffen, Beamtinne wären, Unisstudie maachen, Léierin a geschwënn och Buergermeeschtesch sollte ginn. Hie verléiert kee Wuert iwwer d'sozial Roll vun der Fra doheem an iwwer hir weiblech Natur. Just d'Gehier erwähnt en dann awer eng Kéier. Übrigens, Zitat, Übrigens hat die Frage vom Gewicht des Gehirns der Frau, von der spekulativen Fähigkeit der Frau nicht viel zu sagen. Es sind hier nicht große metaphysische Fragen zu lösen, nicht Fragen, die ein langes, verwickeltes Raisonnement verlangen. Das sind praktische Fragen. Fragen der Weltanschauung, soziale, gesetzgeberische Fragen, die in der Politik zu lösen sind, keine tief spekulativen, sondern praktische Fragen. Zitat Enn. Also e seet net, datt d'Fraen onbedéngt fäeg wären, metaphysesch ze denken, mee e seet, datt dat einfach net wichteg wär an der Politik. D'Fraen sinn hei och, also dat kënnt och, mengen ech, aus sengem Zitat eraus, Mir sinn hei direkt nom Éischte Weltkrich, wou d'Fraen oft Männerberuffer iwwerholl hunn, vläicht net esou zu Lëtzebuerg, wou d'Männer net direkt un der Front waren, mee an den Nopeschlänner hunn d'Fraen wierklech immens och hir berufflech Fäegkeeten erweidert an dat gëtt hei och oft erwähnt. Dat ass de Kontext direkt nom Éischte Weltkrich. Awer wat ech interessant fannen, ass, dass d'Geschicht net lineaire ass. An den 1950er Joren huet d'Rietspartei, déi dann csv heescht, dat nawell zimlech anescht gesinn. De Kontrastprogramm, 35 Joer méi spéit. An zwar hutt Der hei eng Broschür vun der AFP, Action familiale et populaire, wou am Fong e bëssen de Rietsfligel vun der csv am meeschte vertruede war. An do ass d'Argument kloer Natur. Zitat, Eine tröstliche Tatsache, dass bei uns die verheiratete Frau meistens den Beruf aufgibt, sobald Familienzuwachs vorhanden ist. Die Familie, der Dienst am Kind, am Heim, am Gatten liegen ihr doch mehr im Blut als irgendeine unpersönliche Arbeit im Büro, hinter der Maschine oder dem Ladentisch. Hier spricht ein gesunder, natürlicher Instinkt. Die Natur hat der Frau eine doppelte Veranlagung mitgegeben. Die Liebe zu Haus und Heim ist ihr angeboren. Sie sieht ihren Lebenszweck hauptsächlich darin, Kinder auszutragen und ihnen die fundamentale Erziehung zu geben. Und geht nach weider mat dem schéine Saz, Wenn die Frau den Sinn für diese Bestimmung verlieren würde, müsste das ganze Menschengeschlecht zugrunde gehen. Well just gutt Mammen, déi also net dobausse schaffe ginn, och gutt Mënsche. erzéie kënnen. Duerfir ass et och wichteg, datt d'Meedercher vu klengem un op hir Roll als Hausfra virbereet ginn. D'Pappen hu keng grouss Roll an der Erzéiung. Dëst Bild vun engem Papp, dee sengem Jong d'Box fléckt, kinnt suggeréieren, datt och am Fong d'Pappen am Haushalt hëllefen. Mee d'Bildlegend geet awer guer net dorobber an a gesäit dat éischter als Metapher fir deen dënne Fuedem, un deem d'Bezéiung tëschent Papp a Kanner, besonnesch Papp a Jongen, hänkt. D'AFP verlaangt allerdéngs eng Reform vum Eherecht, vum Régime matrimonial, wou bestuete Fraen säit dem Code Napoléon wéi Mannerjäreger behandelt ginn. Also eng Reform, mee ouni z'iwwerdreiwen. Sou heescht et, Säite 14, Zitat, Die Forderung der extremen Feministinnen auf vollständige Befreiung der verheirateten Frau von der Autorität des Ehemanns kann nicht durchgeführt werden. Firwat net? Ma well et dann an der, well et an der Famill eng leitende Kraft muss ginn. A wann net de Mann, wee dann? Gutt, et ginn och Männer, déi schlecht Entscheedungen treffen, mee wann d'Fraen och bemol ufänken Entscheedungen ze treffen, dann hätt ee jo duebel esou vill schlecht Entscheedungen. A wa se sech net eens ginn, da geet déi ganz Famill dorunner ze Gronn. Ultimatiivt Argument, d'Bibel. Die Frauen sollen ihren Männern untertänig sein wie dem Herrn. Heißt, heißt es in dem Brief an die Epheser. Und an einer anderen Stelle, Ihr Frauen seid euren Männern untertan, wie es sich ziemt im Herrn. De Poopst Pius den Eeleften gëtt och zitéiert, an d'Schlussfolgerung ass, Zitat, Dieser Vorrang der väterlichen Gewalt ist in der natürlichen, an ech hunn hei selwer natürlich ënnerstrach, natürlichen Disposition, Eignung und Geneigtheit der beiden Geschlechter verankert. Der Mann ist von Natur aus mehr darauf angelegt, zu leiten und zu gebieten, nach außen hin zu leisten, zu verantworten, zu vertreten, zu verteidigen. Die Frau dagegen zu behüten und zu umsorgen, nach innen hin zu bewahren. Der Mann steht im Kampf des Lebens, die Frau an der Wiege des Lebens. All déi Zitater ware vum Léon Bollendorf, engem ehemolege Resistenzler, deen an deem Moment Sekretär vun der AFP ass a Philosophie a Sprooche studéiert hat, war Lycéesproff an herno och Schoulinspekter. Seng politesch Karriär fänkt am Fong an deem Joer un, 1955, wou hien an de Gemengerot vun der Stad Lëtzebuerg gewielt gëtt, wou e bis 1993 ass an och herno an der an der Chamber vun 1969 un. Hien ass also an der Chamber, wou d'Ehereformgesetz gestëmmt gëtt. Am Éierecomité vun der AFP fënnt een och de fréiere Staatsminister Emile Reuter, dee Staatsminister war vun 1918 bis 25, also zu deem Moment, wou d'Fraewahlrecht gestëmmt gouf, deen och zu där Zäit hei 55 Deputéierten ass. Et fënnt een och den Emile Schaus, Direkter vun der Normalschoul a Grënner vun der AFP, och am Stater Gemengerot an herno Familljeminister, an et fënnt een de Minister Pierre Werner, vun 53 un Finanzminister a vun 59 un och Staatsminister. Et ass also ënner der Leedung vum Pierre Werner, wou tatsächlech de Régime matrimonial reforméiert gouf. An dat ass mäin nächste Punkt. Déi éischt Reform vum Ehegesetz 1972 ass begleet vu vill Diskussiounen an och vun der Grënnung vum MLF, dem Mouvement de la Libération des Femmes, nom Modell vun dem franséischen MLF an och vun der amerikanescher Women's Liberation Movement. Déi éischt Reform féiert zu Protester bei der Chamber, wéi Der hei gesitt, well déi Reform net ganz wäit geet. Am Film Histoires de femmes vum Anne Schréider gesäit een een Ausschnëtt aus der RTL-Reportage vun där Demonstratioun. Ech weisen Iech hei den Ausschnëtt net, awer deen ass ganz interessant ze kucken, och wéi d'Deputéierten op déi Demonstratioun reagéieren. An et gesäit een och an deem Film. Een Interview vum Jean Octave mat enger weiblechen Deputéierten, der Marthe Bigelbach-Formann, déi gefrot gëtt, wéi si dat da lo mécht, wa se an der Chamber ass, wann hire Mann heem kënnt, ween him da lo ze kache mécht a fir hie suergt. Datt esou Froen iwwerhaapt gestallt ginn, 19, ech mengen dat war 1974, weist, wéi staark déi Stereotyppe verankert waren, mee och vläicht, well se gestallt gëtt, wéi se ufänken opzeweechen. D'Fraebeweegung war Deel vun de sougenannten neie soziale Beweegungen, déi an den 1970er opkoum sinn, an 't gouf esou vill Drock opgebaut, datt d'CSV-LSAP-Regierung deeë Gesetzgebung nobessere misst am Februar 74 an dunn kuerz drop ofgewielt gouf fir eng Legislaturperiod, wou d'DP an d'LSAP fir d'éischte Kéier an fir d'lescht bis 2013 gemeinsam an der Regierung woren an eng Rei vu soziale Reformen duerchgesat hunn, notamment een Ofdreiwungsgesetz, wat awer nach keng Fristelösung war, well déi gouf léischt 2014 agefouert. De Ministère de l'Égalité des chances gouf 1995 gegrënnt, deemools als Ministère de la Promotion féminine vun enger CSV-LSAP-Koalitioun, an och bedéngt vläicht duerch den internationale Kontext, wou d'Fraerechter ëmmer méi op der Agenda stungen, och zum Beispill vun der UNO. Virun datt ech op eng Rei Initiativen aginn, déi d'Geschlechterstereotypen probéieren z'iwwerwannen, wollt ech Iech nach eng international Statistik weisen, déi am Kader vun der European Values Study gemaach gouf. Si bezitt sech op 2008, well leider sinn déi Donnéeë vun 2018 nach net ausgewäert. Dir gesitt hei Lëtzebuerg am Vergläich mat anere Länner. Déi zwou Froen, déi gestallt ginn, gesitt Der och. An am Fong op der Y-Achs gesitt Der, bal 90 Prozent sinn net méi d'accord mat der Ausso, dass wann d'Jobs knapp ginn, dass dann am Fong de Mann méi Recht hätt op een Job wéi d'Fra. Mee manner, bësse, just bësse méi wéi d'Hallschent op der X-Achs, Bësse méi wéi d'Hallschent sinn domat d'accord, datt d'Fraen am Fong am léifste wëllen doheem bleiwen an op d'Kanner oppassen. Dat heescht net, datt all déi aner Leit mat där Ausso d'accord sinn, well et ginn natierlech och ëmmer Leit, déi sech net prononcéieren. An et ginn natierlech Ënnerscheeder no Alter, no Geschlecht, no Nationalitéit, déi hei net ze gesi sinn. Am internationale Verglach gesäit een awer, datt just déi skandinavesch Länner bei der éischter Fro méi héich Wäerter hunn a bei der zweeter Fro och Däitschland an d'Niederlande. Ech si mol gespaant, wéi d'Resultater fir 2018 ausgesinn a wat sech do verännert huet. A vläicht gëtt déi Etüd dann nach eng Kéier gemaach. An et ass ëmmer interessant bei esou Etüden, wa se an der Zäit vergläichbar sinn, ob dann d'Pandemie tatsächlech och ee Réckschrëtt an där Hinsicht bedeit. D'Fro ass haut vläicht net méi esou vill, obwuel een dat mat der Pandemie erëm anescht muss gesinn, mee generell d'Fro vläicht net méi, ob Frae solle schaffe goen, hirer oder hirer natierlecher Bestëmmung, natierlecher ënnert Guillemeten, Bestëmmung sollen nokommen, mee wat se solle schaffen. Hei nach e klengt Zitat vum ML. Erasmy, ech huelen un, datt dat d'Journalistin Marie-Louise Erasmy war, déi laang Zäit am Wort geschafft huet. Zitat, Eenzel Beruffer eegnen sech fir d'Fraen besser ewéi anerer. Huelt emol zum Beispill eng Assistante sociale, eng Infirmière, eng Heimhelferin oder aner änlech Beruffer. Do ass eng Fra komplett op hirer Plaz an ee Mann wär duerfir absolut net ze gebrauchen. Grad duerch déi reng fralech Beruffer kann enorm vill Guddes geleescht ginn, well eng Fra duerch hiert léift, verständnisvollt an duusst Optrieden d'Iwwel schonn hallef behuewen huet. Een aner schéine Fraeberuff ass deen vun der Erzéierin. Grad déi Beruffer verschafen immens vill Satisfaktioun, well do d'Méiglechkeet gebueden ass, fir aus der Schülerin gutt a brauchbar Fraen a Mammen z'erzéien, wat jo ëmmer d'Haaptzil ass. Enn vum Zitat. Déi Opfaassung fënnt sech och an de leschte Statistike vun der vun der Statec nach. Mee et ass och eng Opfaassung, géint déi säit Jore probéiert gëtt, am Fong eppes ze maachen. 2002 gouf de Girls' Day vum Site Femmes, dem Nofolgerorganisatioun vum MLF, gegrënnt. An et goung drëm, am Fong Meedercher während engem Dag, dem Girls' Day, och aner Beruffer ze weisen, wéi Mecanicienne, Polizistin, Ingenieurin, Chemikerin a sou weider. Vläicht een Zeechen vum Succès vun deem Girls' Day oder vläicht een Zeechen, dass d'Mentalitéiten och an engem CSV-Ministère geännert hunn, well 2006, wou den Här Biltgen Aarbechtsminister war, ass de Girls' Day vun der ADEM iwwerholl ginn an ass zum Girls' Day Boys' Day an sollt och Jonge fir sougenannte Fraeberuffer interesséieren. Säit 2017 ass déi Initiativ, gëtt déi Initiativ vum der Maison de l'orientation vum Educatiounsministère organiséiert. Et ka sinn, datt seng initial Iddi e bëssen agebéisst huet, well dee leschte Communiqué, deen ech fonnt hunn, war 2018 an do steet drëm, et giff vrun allem drëm goen, onofhängeg vum Sex de Kanner Beruffer ze weisen. Also vläicht net méi déi Idee wierklech genau de Contraire vun den traditionelle Biller ze weisen. Mee dat ass eng aner Fro, op déi ech haut net agoe kann. Nei Initiativen, Eng ganz interessant rezent Initiativ ass Girls in ICT, also Information and Communications Technology, organiséiert vun der Women in Digital Empowerment. Zitat, which aims to empower and encourages girls and young women to consider careers in the growing field of ICTs, ultimately enabling, enabling both girls and technology companies to reap the benefits of greater female participation in the ICT sector. Also quasi eng Win-win-Situatioun. An déi Initiativ gëtt och vum FNR, vum Fonds national de la recherche, ënnerstëtzt. Sou wéi se och den internationalen Dag vun de Fraen a Meedercher an der Wëssenschaft ënnerstëtzen. Schéin op rosa Hannergrond, fir d'Weiblechkeet net a Fro ze stellen, romantesch verspillt, fir net ofzestrecken oder vläicht fir mat de Klischeeën ze spillen. D'Statistiken, déi den FNR zu deem Ulass publizéiert, schwätzen awer fir sech a beweisen, dass am Fong nach ëmmer zimmlech krass Ënnerscheeder bestinn. Hei just eng Statistik, déi ech probéiert hunn, grafesch duerzestellen an déi weist, wéi vill Fraen an den AFR-Boursse sinn, déi den FNR 2018 ausgëtt. An de Geeschtes a Sozialwëssenschafte si 60 Prozent vun alle Stipendiantinnen dann Fraen. An den an der Biomedezin, an den Naturwëssenschaften sinn et der ëmmer nach méi wéi 50 an och an Droit an Ekonomie méi wéi 50. An den Ëmweltwëssenschaften sinn et der manner wéi 50, an der Mathé manner wéi 30, Physik, Materialwëssenschaften nach manner a ganz wéineg, menge 16 Prozent an den ICT. Wéi kann een dat erklären? Sinn d'Fraen vun Natur aus net esou interesséiert u Computer, Physik a Mathé oder ginn se net genuch gefërdert? Wat fir eng Roll spillt, spillen do Stereotypen? Ech weess net, ob et eng Äntwert ass, mee ech sinn ëmmer erëm iwwerrascht, wéi kloer déi meescht Spillsaache fir Jongen oder Meedercher bestëmmt sinn. Hei de Magazine Lego Club, deen et an zwou Ausféierunge gëtt. An kloer d'Jongen dobaussen als Ingenieuren a Constructeure gesäit an d'Meedercher dobannen als Dekoratricen. A Kleederbutteker fir Kanner gëtt een direkt gefrot, Ass et fir e Jong oder ee Meedchen? Fir d'Jongen fënnt een da bal just däischter oder Primärfaarwen, fir d'Meedercher Pastell mat Blummen a Rüschen an oft och schonn mat Decolleté. D'Faarwen hu sech geännert am Laf vun der Zäit. Dat ass och interessant, bis viru 50 Joer ongeféier war d'Meedercherfaarf éischter himmelblo, vläicht well dat d'Faarf vun der Maria war, dat huet mer eng Kolleegin erkläert. An rosa war jiddefalls Ufank vum 20. Joerhonnert ganz kloer eng Jongefaarf, well dat bal rout war, also eng vive a lieweg Faarf. D'Faarwe verännere sech, d'Stereotyppe bleiwen. Wat mech optimistesch mécht, ass awer, datt ee Magasinn wéi Good Housekeeping deen heiten Artikel vu Sexismus am Lego-Figuren iwwerhat thematiséiert. Lego schéint och säit 2014 méi a méi Figuren rauszebréngen, déi am Fong an atypesche Beruffer sinn. An och, dat kennt der vläicht, sou Disney-Prinzessinnen, déi och ëmmer méi autonom ginn. Et gi méi weiblech Superheldinnen a weiblech Figuren an de Blockbuster. D'Ënnerhalungsindustrie schéint sech unzepassen un d'Konsumenten an d'Konsumentinnen. Feminismus schéint keent verpöntent F-Wuert méi ze sinn. An och d'Männer trauen sech, sech als Feministen ze bezeechnen. Mee och dat ass keng lineär Geschicht. Et gi vill Virbiller an et gëtt och ëmmer erëm Réckschrëtt. Sou ass an hu sech grad an der Corona-Pandemie traditionell Rollenandeelungen erëm zréckgemellt, wéi rezent Etüde beweisen. Homeschooling an Home Office mat Home Cooking schéine fir vill Frae méi belaaschtend wéi fir d'Männer. Et ass näischt garantéiert, mee datt mir haut, 25 Joer Ministère vun der Chancëgläichheet an der Nationalbibliothéik feieren, ass een Zeechen op d'mannst vun enger gelongener Institutionaliséierung vun der Bekämpfung vu Stereotypen. An ech mengen, et gouf nach ni esou vill zu Lëtzebuerg organiséiert fir een 8 Mäerz wéi haut. Soulaang et net bei deem engen Dag bleift a konkret Aktiounen dru gekoppelt sinn. Voilà, dat ass et vu menger Säit. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Vläicht si Froe erakomm. Dir kënnt och ëmmer ganz gäre mer Är Kommentarer, Är Froe per Mail zoukomme loossen. Villmools Merci. So, kleine technische Panne. Ich sage noch mal guten Abend. Ich lese jetzt einen Text von Elis Schmidt. Kleine Farbenlehre. Der zweite Eimer war einmal weiß. Er gehört zum Haus, er steht in der Ecke hinter den Fahrrädern. Dort steht auch ein Besen mit abgebrochenem Griff, eine Schneeschaufel, ein halbvoller Sack Streusalz. Die Fahrräder sind blau im Prinzip, aber immer schmutzig. Die Hausbewohner fahren über Feld- und Waldwege damit. Kann man sich vorstellen, es kleben Schlammspritzer daran und manchmal Gras oder welkes Laub. Ich fege einmal über die Reifenprofile, ohne die Räder zu bewegen. Ich fege die trockenen Lamellen unter den Gestellen zusammen, so gut es geht. Meistens wurden die vorher herabgefallenen Erdkrumen schon zertreten zu Bröseln und Staub. Die Luft zieht unter der Hintertür herein, zerstreut den Schmutz und treibt ihn in neuen Anordnungen zusammen, fügt noch weiteren hinzu, Zigarettenstummel, Taubendreck, Grind von der Straße. Der Kellerraum gehört nicht zum Auftrag, aber es ist besser, ihn sauber zu halten, wenigstens einigermaßen. Wenn es regnet vor allem, wenn feuchte Schuhsohlen die Brösel als Abdrücke im ganzen Haus verteilen. Ich lasse Wasser in den zweiten Eimer laufen, obwohl er nicht mir gehört und nicht der Arbeit. Das darf ich eigentlich nicht. Das Eigentum der Hausbewohner ist unantastbar, aber den Eimer mit nach oben zu nehmen, spart mir einmal hinab und hinauf, spart also Zeit, spart das Geld der Hausbewohner, so denke ich. Der Arbeitseimer glänzt speckig, neu und türkis. Unsere Eimer werden regelmäßig ersetzt, damit wir die Firma nicht blamieren. Sauber. Sauber soll alles an uns sein, als wäre das eine ungebührliche Unterstellung, dass eine Putzfirma den Dreck anderer Leute aus den Häusern trägt. Meine Gummihandschuhe sind gelb. Es gibt auch grüne Gummihandschuhe, die sind besser, die liegen enger an und man rutscht nicht überall ab damit. Aber die grünen Handschuhe sind teurer als die gelben. Die müssten wir uns selbst mitbringen, wenn uns die gelben nicht genug seien, heißt es aus dem Büro mit freundlichen Grüßen. Die gelben Handschuhe werden regelmäßig ersetzt. Die Eimer nicht zu voll, damit das Wasser nicht überschwappt und die Schultern nicht schon schmerzen, bevor man richtig angefangen hat. Ein Eimer mit Lauge, ein Eimer mit Wasser zum Nachwischen. Das Mittel kommt aus einer Flasche mit grasgrünem Etikett. Das ist den Kunden wichtig, sagt das Büro, dass wir etwas für die Umwelt tun. Man fängt oben an. Oben in diesem Haus steht eine Garderobe auf dem Absatz vor der Tür, ein schmaler Schrank, ein Schuhregal. Ein Regenschirm lehnt an der Wand. Mobiliar im Gemeinschaftsbereich ist in all diesen Häusern untersagt. Wir verstehen das Problem und die Überlegung. Knappe Wohnfläche, es geht nicht höher hinauf, also kein Durchgang, also stört man niemanden, so werden die sich das vorstellen. Aber wir ärgern uns. Man braucht länger zum Wischen. Man kann sich die Beschwerden schon denken, die einem später das Büro mitteilen wird. Die Stelle mit dem Regenschirm spart man garantiert aus. Man muss aufpassen, dass man keine Dellen und Wasserflecken hinterlässt. Man muss sich diese Zeichen von Wohnlichkeit ansehen. Man muss sich jemanden unter diesen verblichenen Turnschuhen vorstellen. Einen dünnen Mann stelle ich mir vor mit sehnigen Armen und wochentags glatt rasiertem Gesicht. Einen Mann, der auch am Wochenende früh aufsteht und durch den Park zu laufen in extra Sportkleidung und gar nicht richtig ins Schwitzen kommt, stelle ich mir vor. Und am Ende seiner Runde beim Bäcker Croissants holt für die Frau mit den drei Paar Stiefeln und das Kind, das hier auch wohnt und etwa sieben Jahre alt ist, kann man sich denken. Ein blaues und ein braunes Paar Schuhe. Mädchen oder Junge, das weiß ich nicht, die Regenjacke hellrot, das ist uneindeutig. Sein Kind? Oder nur das Kind der Frau oder umgekehrt? Auch das weiß ich nicht. Das will ich gar nicht wissen. Dann beruht das Nichtwissen auf Gegenseitigkeit. Die meisten Bewohner bekommen mich nicht mit. Wenn alles gut geht, verschwinde ich in meiner Arbeit, bin nie dagewesen. Sauberkeit sieht man nicht, nur den Dreck. Wüsste man's, wenn man die Eimer sähe? Was sagt der zweite Eimer über mich? Was sagt das Einsparen von Anstrengungen? Was sagt die Farbe meiner Gummihandschuhe? Vielleicht ist das offen. Eine Kreuzung, an der alles Mögliche zusammenlaufen kann. Von rechts nach links, links nach rechts mit der Bürste, so die Treppenstufen hinab. Die Stufen sind dunkelgrau gefliest. Man sieht jede Spur. Wer sich dunkelgrau ausdenkt für Treppen, weiß nichts von Eimern und Gummihandschuhen, den Schmerzen im Nacken und im Kreuz. In diesem Haus muss ich mit klarem Wasser nachwischen. Die Seifenlauge hinterlässt sonst Rückstände. Und dann heißt es, die vom Putzdienst machen ihre Arbeit nicht. Die wischen nur schnell den Dreck hin und her. Die nehmen ihren Job nicht ernst. Ich hebe den Fußabtreter auf und stelle ihn zusammengerollt auf die Kante, schiebe die Borsten und Krümel auf der Schaufel zusammen. Die Schaufel ist aus neu glänzendem Plastik, türkis wie der Eimer. Ich wische eine klare Linie von der Tür bis zum nächsten Treppenabsatz. Der Fußabtreter ist sandfarben mit schwarzer Borte. In der Mitte steht ein dummer Spruch, der nicht mir gilt. Bevor ich gehe, werde ich den Fußabtreter zurücklegen, aber andersherum, so dass sich der Spruch der Person zuwendet, die aus der Wohnung hinaustritt. Die hat mehr davon, stelle ich mir vor. Von rechts nach links, links nach rechts mit der Bürste, weiter die Treppenstufen hinab. Nicht zu fest, nicht so, dass die Bürste gegen die Kanten knallt. Die Türen bleiben zu, aber die Bewohner melden sich im Büro. Das ist zu laut, sagen sie, das stört uns beim Verrichten wichtiger Dinge. Dabei ist man allein gar nicht laut. Wenn er mitkommt, dann ja. Wenn er nicht auf mich hört, wenn ich sage, er müsse stiller sein. Wenn er, was er immer tut, die Teppiche kommentiert und die Schuhe, die Namen an den Klingelschildern. Er kommt zum Helfen mit, wie er sagt, damit mir die Arbeit schneller von der Hand gehe. Damit meint er nicht, damit ich schneller fertig sei und Zeit hätte für eigenes Spaziergänge oder Sport oder was die Leute in ihrer Freizeit tun, sondern dass ich mehr Aufträge annehmen, mehr Geld verdienen könne. Das meint er, dass wir uns was leisten könnten, zum Beispiel eine Reise zu den Eltern oder einen größeren Fernseher oder vielleicht irgendwann ein Auto, das nicht alle paar Wochen einen neuen Schaden hat. Der Fernseher interessiert mich nicht und ich darf auch jetzt nie das Auto fahren, nicht einmal zum Supermarkt. Wozu es denn Busse gäbe? Wozu denn unnötig Benzin verfahren? Der Bus halte doch alle halbe Stunde fast direkt vor der Tür. Sein Auto ist grau, aber er nennt die Farbe Metallic. Das Auto wäscht er jeden zweiten Samstag ab, auch im Winter. Er hat extra Schwämme und Lappen dafür. Danach ist er gut gelaunt. Er fährt zu seinen Freunden und lässt mich mit seinen Kindern allein. Ich müsse nichts machen, sagt er. Ich könne gern fernsehen. Die Kinder kämen allein zurecht und schließlich habe jedes ein Zimmer für sich, ein eigenes Zimmer, das habe es in unserer Kindheit nicht gegeben. Er sagt das, als müsste er nicht auf dem Sofa schlafen. Er sagt es, als wären wir alt und jenseits von Zukunftswünschen. Der Fernseher ist groß und schwarz und nimmt das halbe Wohnzimmer ein. Wenn er keine Aufträge habe, müsse er sich beschäftigen, sagt er, aber bewegen könne er sich nicht, weil ihm von der Arbeit die Anstrengung noch in den Knochen stecke, ganz tief in den Knochen, das könne ich mir gar nicht vorstellen. Diese Müdigkeit immerzu. Ich sage nichts. Dafür habe ich Gründe. Manchmal, wenn wir uns vertragen, setze ich mich neben ihn und sehe, was er sieht. Manchmal bringe ich ihm ein Bier aus dem Kühlschrank und nehme mir auch eins. Wenn die Mutter uns sehe, sagt er dann, wie wir hier sitzen. Wie wir hier sitzen, sage ich, wie wir die Flaschen ohne Untersetzer auf den Tisch stellen, das gäbe schön Streit. Dann lachen wir beide. Sie dürfen ihren Mann nicht mit zur Arbeit bringen, heißt es aus dem Büro. Aber er ist nicht mein Mann. Er ist mein Bruder. Ein Bruder wird man nicht los. Schon gar nicht, wenn man das Haus der Eltern mit ihm teilen muss, weil es sonst nicht geht, weil man leider sogar Geld braucht zum Teilen. Für die letzten beiden Treppen lasse ich frisches Wasser in die Eimer laufen, denn unten ist es schmutziger als oben. Dort kommen mehr Menschen vorbei, einfache Rechnung. Wenn jetzt nur niemand hinaus muss. Wenn jetzt nur niemand hereinkommt und über die feuchten Fliesen stapft. Aus der Wohnung im Erdgeschoss riecht es nach Essen. Eine Frau singt ein Lied aus dem Radio mit. Leise. Leise wische ich an der Türkante vorbei, damit sie mich nicht hört und mir einen Kaffee anbietet. Sie hat das schon mehrfach versucht und sah ehrlich enttäuscht aus, als ich den Kopf schüttelte. Das Büro gestattet solche Pausen nicht. Wir sollen die Bewohner in Ruhe lassen. Was, wenn euch jemand sieht, wie ihr Geld verdient mit Kaffee trinken, heißt es. Das könne man sich als Firma nicht erlauben. Ich schwenke beide Eimer sorgfältig aus, auch den alten, der zum Haus gehört. Auf dem Weg nach oben wische ich mit einem sauberen Lappen das Geländer ab. Das machen nicht alle. Einige nehmen mit Bedacht den schmutzigen Lappen und freuen sich, wenn sie an die Bewohner denken, die sich an ihrem eigenen Dreck festhalten beim Treppensteigen. Ich sehe das nicht ein. Einen Schaden zuzufügen, dessen Erfolg man nicht überprüfen kann. Ich lege die Fußmatten zurück. Ich bin fast fertig. Die Kellertür steht noch offen, ich muss noch meine Jacke holen und meine Handtasche. Meine Jacke ist alt, wer zieht sich schon schön an zum Putzen und die Handtasche praktisch. Ich betrachte kurz meine Hände. Sie sind aufgequollen, ein bisschen grau an den Gelenken und tun weh. Entschuldigung, sagt die Frau beim Eintreten, es tue ihr sehr leid, aber sie müsse nach oben. Die Frau trägt einen hellen Wollmantel und eine Handtasche, die ich aus dem Fernsehen kenne. Sie hält inne, als warte sie auf meine Erlaubnis. Ist trocken, sag ich. Kein Problem. Äh, die Mülltonne muss ich nicht in den Keller tragen, sagt die Frau und lächelt. Die kann ich gern draußen stehen lassen, ihr Mann kümmere sich am Abend darum, ich müsse die nicht schleppen. Die Mülltonne gehört nicht zum Auftrag. Für die bin ich nicht zuständig. Ich hätte sie auch so stehen lassen. Danke, sage ich und gehe. Und damit darf ich mich im Namen aller Beteiligten bei Ihnen bedanken für Ihr Interesse an diesem Abend und wünsche Ihnen noch einen schönen Abend. Vielen Dank.